sekitaran rumah aja, mungkin di selokan. Ini selokannya. Nggak tahu dapat ikan apa. Aduh, di pohon pepaya. Panas, bos. Ikan betrikong kecil. Merdeka. Lumayan, lanjut. Ketinggalan. Gede deh Kang, lumayan. Kang kita Oke Kang, kita pergi ke selokan lagi, ke tempat yang agak jauhan. Tuh di sana ada pohon seri.
Kemarin hujan gede banget, banyak petir. Kabur dah. Kayak di sini tempatnya. Semoga dapat ikan gabus. Di sana juga di seberang ada irigasi, tapi nggak ada ikannya, kecil. Oke, lanjut. Pakai cacing susu, Kang. Sama kayak kemarin. Baby betrik. Dia lagi, Kang. Mana ibu rawol ya? Masuk kalau nggak